Ӟечбуресь, студиын Татьяна Трофимова. Тодмато шаерысь иворъёсын, нош кутскыны ӵектӥсько валтӥсез бордысен. Сарапуллэн туристъёслы тунсыко луись аспӧртэмлыкез но азьпала чаклам ужъёс. Со сярысь Элькун тӧроен кенешизы карысь ужбергатӥсьёс. Анайлэн данэз пусэн 21 нылкышноосты пусъёзы. Ваньзы соос куинь яке солэсь трос нылпизэс тышыса адӟем карымон будэтӥсь анайёс луо. Удмурт кыллэн нуналэзлы сӥзьыса пӧртэм пумо ужрадъёс ортчо быдэс шаерын. Нош йӧскалык лыдӟиськонниын шер пумиськись книгаосын адӟытон усьтӥзы. Бадӟым сюлэмо, лэчыт визьмо, чебер кышномурт. Таӵе кылъёс чузъяськизы Галина Никитина пумысен. Мазьги гуртын буре ваён пул усьтӥзы. Туристъёсты кыскон амалъёс сярысь кенешон мынӥз Сарапулын. Татын Элькун тӧро пумиськылӥз ужбергатӥсьёсын. Туэ Сарапул «Том Сойер Фест» ӵектос борды итӥськиз. Отчы пыриськисьёс асьсэ кужыменызы вашкала юртъёсты выльдо. Нош матысь дыре ини татын соослы гинэ тупась дизайн-кодзы луоз. Туризмез азинтонъя вань ужъёс, малпан-ӵектонъёс «Камский берег 2.0» проектэ пыртэмын. Соя тодмо ни, азьланьтэмын луозы Кам шур ярдурын ужъёс, выльдозы теплоходъёс дугдылон интыез. Есть желание продолжать набережную в сторону Старой башни. Это исторический объект, теперь ресторан, который Сергей Васильевич Мусинов отреконструировал. Поэтому мы здесь уже перешли к обсчётам и, наверное, будем вкладывать уже бюджет 22-го года. Либо стараться попасть в федеральную программу на 22-й, 23-й год. Как итог, к 23-му году, к 22-му, к 23-му году уже набережная, которая будет продолжена, значит, причал и вот этот квартал от политехнического техникума выше налево, и там вдоль набережной, он уже будет, ну, как такой полноценный большой туристический маршрут. И я уверен, что это будет про экономику. Сарапулын нимысьтыз саклык висъялозы спортлы но. Вуоно арын татын йӧ арена ӝутыны кутскозы. Арнялэсь кӧня ке тросгес кылиз «Сделано в Удмуртии» форум кутскытозь. Туэ со 6-тӥысен 10-тӥ толсурозь ортчоз. Сӥзьылысь толалтэлэ ужрадэз ковидэн сэрен выжтӥзы. Туэ, мимала сямен ик, форум онлайн амалъя ортчоз. Мы опять чуть-чуть покреативили. Выходим с предложением проведения вот этого форума в виде ёлки. Если сейчас будете заходить на портал корпорации развития, где идёт регистрация, увидите там красивую ёлочку с шариками. Так вот, каждый день будут появляться новые шарики. Это будут, скажем так, те спикеры, те площадки, где будут для каждого предпринимателя по его выбору, по его направлению, интересу. Форуме пыриськон понна регистрациез ортчиз ни 300 адями. Ужбергатӥсьёс сяна, мылкыд каремзэс веразы та арын ужаны малпась улосчиосмы но. Со сяна, куриськонъёссэс витё самозанятой инлык басьтэм муртъёсты. Элькунамы анайлэн данэз пусэн 21 нылкышноосты сӥлы карозы. Кылем арын соос 18 кузя вал. Ваньзы ик соос куинь яке солэсь трос нылпизэс тыршыса адӟем карымон будэтӥсь анайёс луо. Вероника Ваулина тодматскиз Дэри ёросын улӥсь дано кышномуртэн Валентина Акиловаен. Перепечмы туж ческыт луэ милям. Вӧйын карком, курегпузэн карком. Валентина Акилова перепеч пыже ке, озьыен, туннэ дуно куноос вуозы. Перепеч — тужгес но ческыт пӧрамез, огкылысь пусъё нылпиосыз но нунокъёсыз. Нылкышно та ласянь узыр, ньыль нылпиосызлэн 11 нунокъёсыз будо ини. Валентина Егоровна пенсияз но тэк уг пукы, бадӟым юртъерзэ утялтэ, возе, скал, парсьёс, курегъёс вордэ, ветеранъёслэн кенешенызы кивалтэ, гурт ансамбльын кырӟа. Со сяна, спортэн эшъяське, гуртазы футбол но гынзапеген хоккей командаязы пыриське. Туннэ адӟем кармон нылкышноез анайлэн данъетэз кун пусэн данъяло. Ӧй малпа вал ньыль нылпи вайыны шуса но. Мар-о, одӥгез бӧрсьы одӥгез, огез вае адямиос, мукетыз вае, мон но вайыны решила. Умоесь, ужасесь, кылзӥськисесь. Ваньзы уло ини ас семьяосынызы, нылпиосынызы, асьсэ коркан уло. Мыным со туж бадӟым шуд, шумпотоно. Со быдӟа награда сётэ тыныд район, государство. Калыкын шонер визьмо веран вань: кӧня нылпи, сомында ик сюлмаськон. Со озьы ик вань, шуэ Валентина Егоровна. Кун пусэз басьтон понна трос нылпиосты вордыны гинэ кулэ ӧвӧл, соосты йӧно-визьнодано, адӟем карымон будэтоно на. Та ласянь Валентина Акиловалэн йӧнлыкоесь пиналъёсыз. Бадӟымез пиез МВД-ын тыршиз, отын ик пичиез но ужа. Нош кык нылъёсыз кондитерлэсь ӧнерзэ быръизы. Мынам тани тоже ньыль кузя но, соосын шулдыр. Ми шумпотӥськом то, что мамамы милям медаль басьтӥз. Аслаз ужаменыз, аслаз вордэменыз нылпиосын басьтӥз, быгатӥз, басьтӥз. Туж тау солы милемлы вордэмез понна. Мамаме туж зол яратӥсько, солэн ньыль нылпиез ке тани вал, со ваньмыз понна марым каре, бызьылэ, юрттӥське, будэ но выре со. Кырӟаны но, эктыны но везде ветлэ со. Анайлэн данлыкез, кун пусэз шаерамы 700-лэсь уно нылкышноос басьтӥзы ини. Берло дыре шаерамы трос нылпиё семьяослэн лыдзы йылэ, пусъё мерлыко политикаен ужъя элькун министерствоын. «Демография» йӧскалык ӵектосъя сыӵе семьяослы пӧртэм пумо юрттэт чакламын. 2-3% плюсом рождения третьих последующих детей в общем количестве детей мы имеем. Если ещё 10 лет назад мы говорили, что больше 8000 таких семей у нас не было в республике, то по состоянию на текущую дату мы говорим, что это более 25 тысяч семей, имеющие третьего и последующего ребёнка. Выль висёнэз алон вылысь «Материнская слава» данъетэн пусъем нылкышноосты кылем арын сямен ик ёросъёсын ӟечкылалозы. Валентина Егоровна со нуналэ быдэс гурт калыксэ Ожмос Пурга гуртысь пукон коркаяз люкалоз. Та этноцентразы соос ӵем пумиськонъёс радъяло, ансамбленызы ӵош удмурт лулчеберетэз азинто. Вероника Ваулина, Елена Буховская, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Ӵуказе, 27-тӥ шуркынмонэ, быдэс дуннеен пусъё удмурт кыллэсь нуналзэ. 2001-тӥ арын Удмурт Элькунысь кун кылъёс сярысь кат юнматэмын вал. Озьы удмурт кыл кун инлык басьтӥз. Та нуналэз пусйыны кутскизы 2018-тӥ арын Удмурт Кенеш огазеяськонлэн кичӧлтэмезъя. Со дырысен котькуд ар шаерамы пӧртэм ужрадъёс ортчо. Туэ, кылсярысь, йӧскалык лыдӟиськонниын шер пумиськылӥсь книгаосын адӟытон усьтӥзы. 100 ар талэсь азьло печатламын вал Павел Глезденёвлэн удмурт кылъя грамматикаез. Книгаысь бамъёс, газет кагазъёс туж векчиесь. Али соос борды нимысьтыз перчатки дӥсяса гинэ йӧтскыны луэ. Утёно книгаез пеймыт висъетын, шунды улын гожтэм чуръёс бездозы. Это один из самых первых учебников языка. В нём, конечно, ещё много неточностей, не совсем он идеален, потому что удмуртскому языку здесь учат с точки зрения русского и пытаются подстроить Глезденёв под систему русского языка удмуртский язык. Глезденёвлэн удмурт кылэз дышетон амалэз ӧз кельшы Григорий Верещагинлы. Анай кылэз анай кылын ик дышетыны кулэ, гожтӥз со аслаз книгаяз. Сое нырысетӥ тетрадь шуыны луоз, автор ӵектэ сётэм ужъёсты отын ик быдэстыны. Григорий Егорович татын ассэ удмурт шуыса пусъе, псевдоним улын поттэ. Туж трос ваемын удмурт кылын примеръёсыз. Сётэмын 24 падеж существительноен висъямын. Тани, шуомы, татыназ ваньмыз удмурт кылын мынэ, татыназ ӟуч кылын сётӥське со примеръёс. Вань та шер пумиськись ужъёсты йӧскалык лыдӟиськонниын удмурт кыллэн нуналызлы шуыса фондъёсысьтызы поттӥзы. Огшоры нуналъёсы соосын электрон библиотекаен тодматскыны луэ. Отчы 1926-тӥ арысен печатлам газетъёс, листовкаос, книгаос интыямын. Нимысьтыз адӟытон шаерысьтымы этнографъёслэн удмурт дӥсь но удмурт пужыослы сӥзем ужъёсынызы. Та адӟытонмы тунсыко луоз дизайнеръёс понна, суредасьёс понна, малы ке шуоно туннэ дизайнеръёс но суредасьёс шедьто выль амалъёс, выль, кызьы ке шуом, дӥськут лэсьтон сэзнэтъёс азьвыл культураысь но калык выжыосысь. Удмурт кыллэн нуналэзлы сӥзьыса 27-тӥ шуркынмонэ мастер-классъёс радъяськозы на. Мылкыд карисьёс пичи шудон мунё лэсьтыны быгатозы но удмурт пужыез ныркышетэ пуктыны дышетскозы. Борис Петров, Анна Ковырзина, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». Удмурт кылэз дышетонъя тужгес устоез школа Алнаш ёросысь Вуж Шудья гуртысь дышетсконни. Таӵе нимын ужзы дунъямын вал мийым. Удмуртлыкез утись, азинтӥсь ужрадъёс соос понна сяме пыӵамын ни. Кылем арын милям школамы вормиз конкурсын тужгес но устоез удмурт кылъя дышетонъя школа тужгес но соиз пӧлы пыриз ведь. И со понна милемлы сётӥзы 12 компьютер. Мон малпасько, со чик даур ӧвӧл, малы ке шуоно милям туж трос пӧртэм ужрадъёс. Туэ удмурт кыллэн дунневыл нуналэзлы сӥзьыса, Вуж Шудья школаысь покчи классъёсын дышетскисьёс пӧлын суредъёсын вожвылъяськон ортчиз. Пиналъёс удмурт выжыкылъёсты лыдӟыса суредъёс кылдытӥзы. Бӧрысь ужъёсынызы адӟытонзы радъямын луоз. Эшшо Алнаш ёросысь Вуж Шудья школа «Вордскем кыл» журналлэн валче удмурт кылэз дышетыны тунсыко улоскуспо веб-квест радъя. Шудон кыкетӥ арзэ ортче, мынэ со онлайн амалэн. Кык арня ӵоже мылкыд карисьёслы удмурт кылын герӟаськем пӧртэм заданиосты ортчоно луоз. Кылем арын онлайн шудонэ 30 командаос пыриськизы. Пиналъёслэсь, дышетӥсьлэсь тодон-валанъёссэс будэтыны. ИКТ технологиосын бырыны мед быгатозы шуыса, интернет-сервисъёс кутыны мед быгатозы шуыса. И, конечно, кыӵе ке но анай кылэз данъяны, ог-оген тодматскыны. Кылсярысь, кылем арын пумаз радъямын вал пати-вечеринка шуыса, пати, удмурт пати шуыса нимамы. Бадӟым сюлэмо, лэчыт визьмо, туж чебер кышномурт. Таӵе кылъёс чузъяськизы Эгра ёросысь Мазьги гуртын. Татын удмурт этнографлы, мерлыко ужасьлы, история тодосъя докторлы, профессорлы Галина Никитиналы буре ваён пул усьтӥзы. Кыкетӥ классысен ми потӥмы ӟуче, ӟучен огмы но ум тодӥське. Ми репетировать кариськом вал ни. Ӵош туж ӵем пумиськиськом но ӟучен вераськыны бырком вал. Шуныт пумиськон, сюлэмез вырӟытӥсь тодэ ваёнъёс. Эгра ёросысь Мазьги школаын буре вайизы Галина Никитинаез. Быдэс финн-угор дуннелы тодмо тодосчи, профессор, ӵапак та пичи гуртын вордӥськемын, татын лыдӟиськыны дышемын, удмурт калыкезлы яратон пыӵатэмын. Лидермы вал со милям. Туж умой дышетске вал. Классмы туж бадӟым вал, но со дышетӥсьмылы но юрттыны ваньме вал. Солэсь беспрекословно ми подчиняться кариськом вал, ори-бери. Монэ со куддыръя пыкылэ но вал, ӵош дышетским бере. Тон цель пуктыны уд быгатӥськы, шуэ вал, вот сыӵе пичи мурт. Галина Аркадьевналэсь семьязэ быдэс гурт калык гажаз. Песятаез гурт возёсын кивалтӥз, атаез школаын ужаз, анаез лыдӟиськонниын. Мама то-то чистоплотная вал. Папа но то-то, ну, вот мон дог помню, да, шӧмзэс не помню. Ӧй кыллы. До того дружно вал. Мама туж ческыт пӧра вал. Вообще, кызьы вераны уг луиськы даже. Лично лапак со вуре вал милем одӥг кадь вань вылэ. Мон ноку но уг вунэты. Папа ӵукна кулӥз, а солэн экзаменэныз сдать карыны. Туж зол сямъёссы. Мама, она была строгой. Сейчас вот про неё говорят, что не можешь — не берись, в семье это тоже было. Какие-то вот там мероприятия или ритуалы для меня, правда, ну, не имеют большого значения, потому что для меня-то мама, она тут. Бывает так, что в какие-то сложные моменты или когда я, ну, нужно принять какое-то решение, бывает, что я про себя как бы там разговариваю с мамой или там, может быть, советуюсь с ней. Галина Никитина 2017-тӥ арын улонысь кошкиз. Бӧрсяз 110-лэсь трос тодос ужъёс, ньыль монографи кельтӥз. Со быдэс улонзэ этнологиез эскеронлы сӥзиз, удмуртъёслэн пӧртэм удысъёсызъя тодон-валанъёссэс чаклаз. Ми котьку но вераськом, жаляса верано, пока солэн интыез буш шуыса. Со интые пока нокин лыктэмын ӧвӧл на, и сыӵе ено, визьмо, валась, котыр ласянь узыр адями. Кыӵе со рос-прос адями вал, кыӵе со шонерак вера вал малпанъёссэ. Ноку но уг ват вал мылкыдзэ, кельше ке, со кельшемзэ синъёсыз ӝуаса вера вал. Сюлмысь поттыса кылъёссы шедьтэ вал. Мар ке уг кельшы ке, со быгатэ вал керӟегъяськыны но, мылкыдзэ но вераны, кылзэ но вераны, интыяз адямиез пуктыны. Табере Галина Никитина сярысь вералоз, тодэ вайытоз буре ваён пул. Сое Мазьги школалэн борддораз ышизы. Удмурт Кенешлэн мылкыдыз вал та ужрадэз Галина Аркадьевналэн вордӥськем нуналаз, туэ солы 70 арес тырмысал, ортчытыны но ковидэн сэрен ӧз пӧрмы. Лена Слесарева, Василий Хохряков, Иворъёс. Та дырлы ваньмыз. Выль иворъёсын тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ.